Wärend e puer Deeg gouf am Buergrond e Bouschéisstournée organiséiert. Firwat esou vill Leit de Wee bis op Esch fonnt hunn a firwar um Gagibierg e Bison gesi gouf, gesitt an eisem nächste Reportage. Am August ware mär op dat internationaalt FITA-Turnéier vum Escher Bouschéissen an de Buergronn. Mär hunn de Cass Gilbert gefrot, ëm wat et bei deem Turnéier geet. Jo, et ass u sech vis-à-vis vun den normale FITA-Turnéieren ass et e Field-Turnéier, e Feldschéissen, vis-à-vis vun enger FITA, déi op engem festen Terrain stattfënnt, ass dat heiten en Turnéier, Mat jeeweils een Parcours oder zwee Parcoursen. Mir hunn hei zu Esch zwee Parcoursen vu jeeweils 24 Scheiwen an déi sinn u sech iwwert de ganzen Terrain, respektiv ronderëm eisen Terrain hei um ganzen Bierg hei verstreet an do muss dann drop geschoss ginn. Dat mécht dann u sech dee besonnesche Reiz aus. fir eben do dann d'Bouschéissen auszeüben. Wie sinn déi Leit, déi do matmaachen? Majo, mir sinn hei an engem Pool mat dran vu 5 Lännerturnéier. Auslännesche Clibb, also wéi Frankräich, Däitschland, Holland, d'Belsch a mär als Lëtzebuerger, déi riichte jeeweils een Turnéier aus an dat gëtt dann als Gesamtwäertung hei bei äis, hei zu Esch, Ausgewäert an do ass och d'Präisiwwerreechung vun der sech vun der Gesamtwäertung vun deene 5 Turnéieren. Den Arbitter Jean Marx huet eis erzielt wéi et ëm den Nowuess am Sport bestallt ass. Ëm den Nowuess brauch een sech vläicht net ze suergen, well iergendwann seet en aktive Bouschéisser, elo maachen ech och den Arbitterexamen. An dann kënnt een zwar an d'Problematik, datt deen nach gär schéisst a manner wëllt Arbitter spillen. De Moment si mer just zu zwee. Nieft dem Field war de Weekend drop nach en internationalen Tournoi zu Esch. Am 3D geet et drëms, aus verschiddenen Distanzen op realistesch Attrappen vun Déieren ze schéissen. Majo mir hunn hei 30 Ziler duerch de Bësch verdeelt ronderëm de Schéisstand op engem Parcours deen eppes klengs iwwer 4 Kilometer laang ass. Den Ënnerscheed par rapport zum Schéissen um Terrain ass elo deen, dass um Schéiss um Schéissterrain ass elo deen, dass mer hei biergop a biergof schéissen an d'Distanzen net kennen. Dat heescht, den Tireur muss fir d'éischt schätzen, wéi wäit ass et, dann säi Viséier astellen, wann en esou eppes huet, an dann richteg schéissen. Wann e lo kee Viséier huet, an dës Disziplin ass zimlech beléift bei deene Leit, déi sech domatter net nach zousätzlech belaaschten, da schéissen se einfach instinktiv a geroden oder eben net. Natierlech hu mir d'Leit och no hiren Andréck gefrot. Wat gefält iech am meeschten um Bouschéissen? Alles. Alles. D'Kollegialitéit ënnert eis, déi wou s de am Club hues, an d'Schéissen och u sech, de ganze Stil, d'Technik, d'Konzentratioun, dat ass einfach gutt.